soundtracking to the fourth episode of Only Friends, and girl, things went down in episode three. Cause what do you mean, Boston? Like decided to not give up on top and just went for it, and also top. Because the thing is that okay, like they both morally are wrong, and especially top because if he's hitting on Mew or they're dating, but Mew doesn't want to put a label on them, that's crazy. That he kind of like just went with the flow because you cannot convince me that he forced him to do this. Like, of course, like he was kind of like leading him on and also using the old picture to kind of like trigger his jealousy or whatever. Like, Top doesn't want to admit that he feels jealous of Ray. Instead of talking things out with Mew, he decides to do this, which is crazy. And not Boston trying to convince this man that, like you're giving it back to him when they weren't, I think, 2 years ago. You didn't even know this man existed and you don't know the story behind that video or picture or whatever. See, maybe they tried something on. Maybe he was doubting his feelings for Ray. He wanted to give him a chance and he saw that they couldn't be anything more than friends. Ray confessed and he rejected him. We'll see what happened. But I'm so mad. I'm so pissed. It's like, like the person who has like more responsibility is the one who is dating someone. Boston in this case is not dating anyone, but it's wrong because like he is supposed to be like friends with Mew. And I already didn't like his attitude when he was talking shit about him. And he's like, oh, like, like, he's a virgin or whatever. Like, he's always kind of shaming him for that or for being like very calm or very, like introverted. I don't know. It feels like I don't know if he's always treated him like for granted or it's because of Top. I wonder. So Nick already knows. I don't know if he was listening to it with his earphones or not, or he recorded the situation. What's going to happen is going to leak it. Is Boston going to know that? Is going to say anything to him? We'll see that. So let's get into the episode. Emergency contact. Okay. 2 years ago. Oh, damn. Oh, did he try to unalive himself? Emergency contact และคอยติดต่อเวลาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน This man has a problem with alcohol. I'm telling you. คนในครอบครัวแต่สำหรับคนที่ไม่ใช่ทั้ง3สิ่งที่ว่ามาอย่างผมคนที่เป็นคนเร่งด่วนของผมก็คือ Oh damn. So I guess like with his dad he doesn't have any sort of relationship. ทำอะไรอยู่อ่ะ He's always drunk. I feel like he's almost never sober. He needs to get treatment. กูแค่จะโทรมาบอกมึงว่ารักมึงนะ Not I love you. Damn. Well, he doesn't know that he took กูขอบใจมึง pills. นะที่เป็นเพื่อนที่ดีกับกู Oh my god. แล้วก็คอยดูแลกูมาตลอดอ่ะ Yeah, like if someone's telling you like it's like a goodbye sort of thing. กูไม่อยู่แล้วอ่ะกูก็ไม่ต้องเป็นภาระใครแล้วใช่ปะ So I guess like it's the dad kind of like saying like he should do something with his life. มึงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ เฮ้ยเล Damn. เลฮัลโหล You should go to his house. So this is like the story behind that picture. Like we came because of this. Yeah, my man is going through some trauma. Is it because of the loss of his mom or just thinking like maybe his dad doesn't even want him? At least he went to his house, like to check on him. เลเล มึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงไปแล้วเหรอ Oh my, after you calling me and saying that, we should go to the hospital. Oh my god, he wanted to drunk himself.
มันไม่รักกูเลย Damn. กูเป็นคนเดียวอะ Oh my god. แม่กูเขาก็เกลียดกูแม่ He's กูเขา really ไม่ชอบ dealing with. กูเลยด้วย Damn. Did his dad say something like that? เขาพากูไป Or people working in the house? Oh my god. เขาไม่เคยกอดกูอย่างนี้เลยเว้ยมึงรู้ป่ะ Damn. มันดูโซ่เหรอมิว Oh ไม่ my มีใคร god. รักกูใช่ไหมมิว เพื่อนไงเลยเพื่อนรักมึง กูก็รักมึง กูรักมึงเลย กูไม่ทิ้งมึงแน่นอน Damn. Oh my god, how many did he took? We need to take him to a hospital. I hope he did took him to a hospital. Damn. That's so sad. กูรักมึงนะเว้ยเลยแล้วกูไม่ติดว่ากูเป็นเบียร์เนี่ย Damn, not if he wasn't a lesbian. How คน couldn't เชื่ you? ออะไรเพอร์เฟกได้ขนาดนี้วะ Whoa. ถ้าไปเวน่ารักก็ได้ Mm. ถ้าไปเวหล่อก็ดี บ้านเสือกรวยเขี้ย เชื่อมหัวเราะเห็นไหมเนี่ย ไอเชื่อมเป็นมึงข้ามกูไปเลยเหรอ กูก็ได้ทั้งหล่อทั้งน่ารักแถมยังเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปอีก He's so messy. ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ย Not the ใคร judge. ได้มึงเป็นแฟนเนี่ยโคตรสวยมันมั่ว อ่ะแล้วอย่างนิว Nick. อ่ะ I feel so bad. ไอ้มิวอะนะเหี้ยติ๋ม Not one กู season. ไม่ชอบแม่งหรอกไม่ใช่เฟนกูเลย โอ้โห For him. กูให้พี่เลนะเมื่อวานเว้ยมา เชื่อม จุ๊บ Not give me a kiss. ไปนอนได้แล้วไป มึงเมาแล้ว ไปกลับไปเชื่อม I feel like Chubby's always partying. I don't know. It's giving me that กู vibe. จะไปเอากล้องมาถ่ายรูปอยู่พอดีเลยไอเชื่อม Oh, and you decided to take that picture เดินดีๆ just in case. โอ้ย Hope she didn't blackmail Ray into anything. Because I don't know if Mew even knows โหยเลยเผาๆบ้างนะมึงอ่ะ that กี่ขวด picture แล้วเนี่ย exists. เดี๋ยวก็ตายหาพอดีหรอก เฮ้ยสบาย มึงก็รู้ว่ากูคอแข็งอะ Why are we letting this man keep drinking? Because the thing is that if he has stopped, at least like he has had a drink or two. But he's constantly ที่ไม่ช่วย drunk. กูคืนนั้นอะถ้ากูไม่ได้มึงอะป่านนี้คงอยู่กับแม่แล้วมั้ง Damn. It's really sad. มึงว่ากูจะเป็นเหมือนแม่กูปะ เฮ้ยเล่ So his mom was also an alcoholic, or because my guess is like, ถ้ามึงเลิกเหล้าในตอนนี้เนี่ยนะ well, he's still drinking 2 years after. ยังไงกูก็อยู่ I guess ข้าง like the ตลอด mom died because of that, or she had a life herself. I'm still doubting, or maybe they'll reveal that. ขอบใจมึงนะมิว มึงจำไว้เลยนะ ถ้าวันไหนที่มึงมีปัญหาอะไร หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับมึงอะมึงโทรหากูได้เลย กูจะรีบไปเซฟมึง เหมือนที่มึงเซฟกูไว้ Oh, that's why ไม่เป็นไรเว้ย เพื่อนกันมัน he ต้องดูแลกัน went อยู่แล้ว when ปะ he called him. แล้วถ้ากูอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอะ Oh, did he took it as like he was joking? ไหนบอกว่าเบียร์ไม่ทำให้มึงเมาไง He thinks กูไม่ได้ like เมา he's not being sincere. กูพูดจริงๆมิว ถ้าจะมีใครสักคนที่ทำให้กูกลับมายิ้มได้อะคนคนนั้นก็คือมึง Damn. กูชอบมึงนะมิว มึงชอบกูไหม I guess like Mew wanted to check if he had feelings for him. Sort of like, yeah, that's what I got.
from the picture. Like maybe he was willing to give him a chance as to maybe see if they could all not him taking pictures in secret. It's really people here being criminals, like not him doing this. Because I don't know if they know the existence of that picture กู or ลืมกุญแจ not. ไว้ไหนก็ไม่รู้ thank you นะเว้ยมึง But I guess like he probably มึง rejected อยากมานอ him น in บ้าน that กูเมื่อไหร่ moment. ก็มานอนได้เลยท็อป Not อะ you changing in front of him. โทรไปแล้วว่ะไม่ยอมรับอ่ะ Mm-hmm. เห็นบอกว่าไปธุระต่อกับพ่อที่โรงแรมอ่ะ Mm-hmm. If Nick กูวัน snitches, นี้แค่ตัว I'll be สำรองอะนะ insane. พอมึงมีไอ้ท็อปแล้วก็ลืมกู Mm. โอ้น้อยใจอะไรของมึงวะ ยังไงมึงก็เป็นเพื่อนที่กูรักที่สุดอยู่แล้วปะวะ See, like at least he made it clear they're still friends. And I guess like that's never gonna change for him. เสื้อมึงเหรอ Oh, that's กลัวบอย that นะ กล้าใส่นะมึงอ่ะ that's insane. Not him wearing Sans clothes. เอเล่มึงจีบแซนดิ Mm. กูว่าเขาน่ารักดีนะเว้ย Mm. อีกอย่าง กูอยากให้มึงมีแฟนด้วยว่ะ Mm. มีแฟนเป็นนักร้องนักดนตรีอ่ะ No, they didn't have musician. It's โคตรเท่ freaking เลย cool. เว้ย Mm. ไม่เอาอะกูยังไม่อยากมีแฟนอะมึง และอีกอย่างอะนะไอ้แซนก็ไม่ใช่สเปคกูด้วย Yeah, sure. That's why you were making out with him in the car. Already had your อย่าสแตนดาร์ดสูง first time นะ with บอกว่า like one time with เชื่อกู him. เหอะ ใครเขารักมึงใครเขาดูแลมึงอ่ะ มึงก็เอาไปเถอะ Well, I guess you'll be the one for เชื่อ him. กู Not a big big like me. Not him trying to kiss him while he's sleeping. That's insane. That's insane. เอเล่ Mm-hmm. Mm-hmm. เฮ้ยมิวกูขอโทษ Yeah. Oh my god. That's so uncomfy. แต่กูยังรักมึงอยู่นะเว้ย Well, at least he's being honest. Oh no, he's going back to his apartment. กู Oh, บอก he มึง cannot. ไง Mm. ว่ากูกับมึงอ่ะ เป็นได้แค่เพื่อน He didn't feel the spark. วันแรกกูรู้สึกกับมึงยังไง วันนี้กูยังรู้สึกอย่างนั้น Damn. ถ้าอยากเป็นเพื่อนกับกูอ่ะ อย่าทำแบบนี้ กูไม่ชอบ You know, like, at least he wasn't playing his feelings or leading him on. He was honest. It's hard, I know, to accept, but yeah. Now he's going. Ugh. มึงนอนคิดไปแล้วกันนะ ว่าที่มึงแอบจูบกูตอนหลับอ่ะ มันถูกต้องไหม Consent. See, I like Neil a lot. มิว I really like him because like people keep talking trash about him, not Ray in this case, like the others, sort of like kind of like taking him for granted ไอ้เชี่ย or saying like he's unseasoned or whatever. Like he knows what he wants. เป็นไรมึงเฮียเข้าห้องเหรอวะ ไม่ใช่มึงที่กูทำสายกีตาร์ขาดว่ะเซ็งว่ะ Damn, is it expensive? ของรัก I don't หัว know. มึงก็ทะนุถนอมมันหน่อยดิวะ ใจเย็นกับมันหน่อยดิ Oh, is he upset about what happened last night? ช่างมันเถอะมึง กูว่าจะเปลี่ยนเร่งพอดีอ่ะ อืม แล้วนี่เมื่อคืนมึงไปไหนมาวะ ที่งานกูก็ไม่เจอมึงกลับมากูก็ไม่เห็นมึงอ่ะ อ๋อเมื่อคืนกูลืมของที่ร้านอ่ะกูเลยกลับไปเอา Did he
do something with what he recorded? ถ้าเราเริ่มน้อยใจใครสักคนนะมันแปลว่าเราชอบเขาแล้วเปล่าวะ Ooh, look him already falling for Ray. And you're asking the person who's upset with Boston ก็ now. อาจจะนะมึง มันก็คงเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกบางอย่างเอ้ยมึงถามทำไมวะมึงไปน้อยใจใครมาเหรอฮะหรือว่ามึงแอบชอบใครฮะมึงบอกมาดิเร็วมีไหมเนี่ยบอกเดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟังเองนะมึงบอกกูมา เอาเรื่องของมึงดีกว่า มึงกับไอ้บอสตันเองไงกูรู้ Girl แล้วว่ามึงกับไอ้บอสตันนะ After that, I wouldn't want to even name him. After witnessing that. คุยถูกคอนุก ฮะแค่นั้นถูกข้อที่แบบคุยไปแล้วก็ถูก ๆไอ้ชัดไม่มี ชัวร์ ชัวร์ เอาดี Sure. เพลิน ไอ้ชัดกูบอกว่าไม่มี I like this friendship. It's cute. แต่มึงก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกันไอ้บอสตันมันก็ไม่ธรรมดาชื่อเสียงมันแรง We know now why he has a bad reputation, ไม่ girl. เป็นไรหรอก Nothing going after taking กูเล่น man. กับอะไรอยู่ And also taking man. Accepting it. Because I say, like, if they are not, like, making you do this, it's also your choice. Yeah. Not him just acting as if nothing สวัส happened. ดีครับ That's insane. Not any regrets. ทำตัวให้ชินไว้นะ เป็นแฟนลูกเจ้าของโรงแรมยังก็ต้องมาที่นี่บ่อย มาดูงานเถอะ ไม่ได้มาในฐานะแฟน See, like, they are boyfriends. Why? I'll be so upset. I'll be so upset. I'm already upset. เฮ้ย โรงแรมท็อปมีโฟโต้บูธด้วยเหรอ ๆ It's the same photo ลูกค้า booth. ประทับใจ คือลูกค้าเขาได้รูปภาพเก็บไว้ใช่ปะของพวกเนี้ยมันไม่มี Girl. ใครทิ้ง แบรนด์เราก็อยู่ในบ้านเขาตลอดเวลา ไอเดียท็อปเหรอ Girl. He probably forgot he took it with Boston. I don't know. ถ่ายรูปกัน Because Boston has the Did I picture, mean but to I don't walk think like he would. I'm so mad and upset. I'm so upset. เฮ้ย Girl. I'm so upset. โอ้ตามสบาย โอ้ นะมิว Oh, he lives in the hotel? ห้องใหญ่วิวสวยขนาดเนี้ย เป็นเราที่ไม่ออกจากห้องนะท็อป ไม่หรอก ห้องใหญ่ก็จริงอะแต่ว่านอนคนเดียวเหงานะ แล้วเมื่อก่อนเหงาทำไงอ่ะ ชวนคนมานอนห้องนี้เหรอ ก็มีบ้างตามภาษาคนโสดอะแรกๆมันก็สนุกดีนะ แต่ว่านานไปเราก็เบื่อ หลังๆเราอยากหาคนที่นอนกอดได้ทุกวันมากกว่า ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเราเจอแล้วนะ I wouldn't ถาม be. หน่อยดิ Girl. ได้ดิ ท็อปนั่งกับคนมาแล้วกี่คนเนาะ ไม่รู้ The other night you slept with your friend. I'll say เยอะ that. มากเลยดิ If he says it, that'll be insane. มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกเพราะแต่มิวถามทำไมอะ ไม่รู้ดิ เราก็แค่รู้สึกเราอินโนเซนต์เกินไปสำหรับท็อปมั้ง ท็อปอาจจะชอบคนเป็นงานมากกว่า โอ้ยไม่หรอกมิว มิวเป็นแบบนี้ดีแล้ว อย่ามาฉลาดมากเลยเดี๋ยวรู้ทัน No, don't be too clever. That's insane. So you really like him because he cannot เรา tell แค่อยากให้ if มิว you're รู้ว่า lying มิว or เป็นแบบ what. น่ารักแล้ว มิวอินโนเซนต์แบบนี้แหละ Uh-huh. เนี่ยแหละเสน่ห์ของมิวเลย I don't know, girl. I'm so upset. เฮ้ย Because people are still like talking about him like he's a stupider, and he's like, no, maybe he doesn't have experience, but I don't know. ไม่น่าโตมาเลยเนาะ I wonder if Nick is going to expose them, or if he's going คืออะไรหรอ to talk to Boston about it. อ๋อ สงสัยคงเป็นชื่อสายการบินมั้ง เพื่อนเราให้มา Oh.
สวัสดีครับ ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้นรีบจัดการเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาได้อะ So he's already working in his dad's like ใช่ hotel. Is that it? เอาตามที่พี่ว่าเลยก็ได้นะ ไอ้ โอ้ เล่ทำอะไรของมึงเนี่ย มึงจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวกูพาไป ค่ารถเท่าไหร่อ่ะพี่ Well, I don't think he made that much. นี่ครับพี่ พี่ไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ มึงทำอะไรของมึงวะ มึงจะไปไหนอ่ะ กูจะไปซ่อมกีตาร์ มึงทำกูเสียเวลาอีกแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวกูพาไปไง ไลน์มันก็ไม่ตอบกู เป็นไร Yeah, he was kind of งอนกูเหร upset. อ กูจะงอนมึงทำเฮี้ยอะไร มึงอยากไปหาใครก็เรื่องของมึงดีวะ He's เนี่ยมึง jealous. งอนกูงั้นให้กูเป็นโชเฟอร์ให้มึงวันหนึ่งได้ปะถ่ายโทษที่เมื่อคืนกูเทมึงไปอ่ะ ได้ I ปะ think he was upset about กูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเว้ย mm. เฮ้ยแซน มึงไม่รู้สึกแต่กูรู้สึกนะเว้ย The problem here is that he hasn't moved on from Nah. you. ให้กูขับรถให้มึงวันหนึ่ง And also, Nah. like, if Sandra Nah. starts to have feelings for him, if he'll notice that, I wonder if he'll Nah. still want to have, like, this agreement with him. มึงหยุดทำหน้าอ้อนเป็นลูกหมาสักทีดิวะ Mm. ไปดิ ตกลงมึงจะมาซ่อมหรือซื้อใหม่เนี่ยหึ กูก็อยากได้ตัวใหม่อยู่พอดีอ่ะ พอดีตัวเก่ามันก็ใช้หากินมานานแล้วด้วยอ่ะ กูซื้อใหม่ให้ปะ มึงต้องหยุดกับการเอาเงินฟาดหัวทุกอย่างเลยเว้ย Mm-hmm. กูอึดอัด กูอยากได้ตังค์ก็จริง แต่สำหรับกูอ่ะ Mm-hmm. เพื่อน ความรัก มันซื้อไม่ได้ด้วยเงิน Well เลย said. Mm-hmm. เฮ้ยมึง I guess, like, also for Ray is normal, maybe because of the way he grew up. If we're seeing that he lacks, Who's like, opinion friendship or came over anything, I แต่เพื่อน guess. กูมันเดือดร้อนจริงๆนะเว้ย Mm. คน I เรา mean, ก็ต้อง he wasn't, you know, like, ditching him for someone else to hook up with. He was his friend. Although he tried to kiss him while he was asleep. That's insane. ด่ากูดิ เลย Not yell at me. ไอเชี่ย ไอสัตว์ ไอเวน Damn. หรือที่มึงชอบด่ากูไหม ไอภาระสังคม ด่ากูดิ I guess he's used to that เดี๋ยว also. ดิ กูไม่ได้อยากด่ามึงอ่ะ แต่กูแค่อยากบอกกับมึง อย่าไปทำแบบนี้กับใครแล้วกัน Mm. ทุกคนก็ Damn. มีความรู้สึก ไม่ใช่พอมึงเหงามึงก็มาลากกูไปนู่นไปนี่ แต่พอมึงไม่ต้องการกูอ่ะ มึงก็แค่เขี่ยกูทิ้ง Stand your ground. ถ้ามึงยังอยากเป็นเพื่อนกับกูอยู่นะ คิดถึงความรู้สึกกูบ้าง Mm-hmm. Well said. As I mentioned, like, I don't understand that thought of you kind of like wanting to fight the other ก็เพ person ราะกูคิด because ถึงความรู้สึก you had มึง your ไง chance and they didn't accept it. กูเลยมาอยู่ตรงนี้ Oh. Sandy's gonna fall for this man and he's still not move on from you. รู้แล้ว ปล่อยได้ยัง กูจะลองกีตาร์ เฮ้ยมึง กูเห็นร้านแผ่นเสียงแถวเนี้ย ไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ นะ Damn. ปกติมึงชอบฟัง It's เพลง been แน a วไหนวะ while since I've seen this type of Cool. scores. อืม
ปกติกูชอบพวกวงล็อกฝั่งอังกฤษอะมึง พวก Arctic Monkey Oasis แล้วก็ The Smiths อะไรพวกนั้นอะแต่ถ้าเก่าหน่อยก็จะเป็น Queen The Beatles Johnny Cash แล้วเพลงไทยอ่ะมึงฟังปะ ฟังดิ จริงๆ กูก็ฟังได้หมดแหละ การมีกูยังฟังเลย Oh, แต่ถ้า is ถาม that like a กูชอบพวก Thai group? Anatomy Rap Beat วง Hive แล้วก็ Selena สินินยาอะไรพวกนั้นอะ เอาจริงปะกูไม่รู้จักสักวงเลยอะ That's me. ก็มึงฟังแต่เพลงไทยเก่าๆที่พ่อแม่มึงเปิดให้ฟังตอนเด็กๆไง มึงลองเปิดใจฟังวงใหม่ๆบ้างดิ ความสุขของกูอะคือการได้ค้นพบวงใหม่ๆพวกนี้แหละ I guess like probably he's also stuck in that period of time. นี่ไงมึงที่กูพูดถึงอะเซรีน่าสินินยา อยากลองฟังปะ I want to check one of these stores. I don't know if I think I went once to one in the city I live now. Girl, I can't. I'm so bad and upset. Like I hope he's not trying to blame all into him because he อ่า agreed. นไปแล้วไม่อ่าน ก็เลยต้องมา He's หา still ที่ trying. That's insane. No, you're chasing this man ไอ้ตัน now. วันนี้กูเหนื่อยมากนะ Not กู I'm ไม่มี tired แรง of จะมา him. สู้มึงนะ If they แน่หร go อ at it again, I'll be so mad. งั้นมึงก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจัดการเอง มึงทำอะไรอะ Girl, like seriously. And you should push him. You can punch this man. อ่าน You cold. ว่าไง ตัน Mm-hmm. ตันนี่ Let it go. Let it go. Mm-hmm. เรื่องในรถวันนั้นน่ะกูพลาดเอง Yeah, it มันต้อ was. งจบได้แล้วกูพูดตรงๆนะกูชอบมิวอยู่ Well, you slept with him the ที่ other มัน night. เด็กๆกำลังรวมหัวปั่นมึงอยู่อะนะ Where did you get that info? Like you didn't Hey, even hey, hear the hey, conversation. จริงหรือเปล่า Exactly. ที่กำลังหักหลังเพื่อนมึง Exactly. Although you also betrayed Hey, him hey, as hey. your boyfriend, which is มึ crazier. งอิจฉามิวเหรอ Uh-huh. What did I say? คน It's นะ giving ที่ that. ชายมิว It's giving that. กูว่ามึงเสียหน้าไงที่กูเลิกมิวมึงรู้สึกว่าตัวมึงเองเหนือกว่า Mm-hmm. มิว He's reading him though. ตัวมึงอะทนไม่ได้ที่กูไม่เอามึงต่อกูรู้สึก Mm-hmm. ว่าสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย Uh-huh. It Oh my is. God. Even though he fall for that. You know, it would be so great if he didn't, if he had put an end in that moment. It would have been cool if he had said no to him in the car. But I'm still upset. Because it's kind of like him blaming only Boston when he also did that. Yeah. He could have said no. Is he going to confess? Because I wish he was the one who told Mew. Like, if he regrets it, he tells him. Is he meeting another guy? Girl. I'm so done with men. Oh my god. Is Nick not gonna say anything about the other day? I'll be so mad. Like, I guess because he's not friends with. Oh, he's taking his phone? That's insane. Not daddy. Yeah, I guess he didn't call top. Girl, I'm telling you, like, Nick, I feel bad, but he's also creepy and a stalker. What are you doing? เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ ถ่ายเซลฟี่ไง ทำไมอ่ะ มึงกลัวคนอื่นรู้ว่ากูอยู่ห้องมึงอ่ะ เปล่ามึงจะถ่ายก็ถ่ายไป กูไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว งั้น มึงมาถ่ายกูดิ กูไม่สะดวกว่ะ Ooh. มึงก็รู้ว่าพ่อกูอะไรจะลงสสออก Oh. ไปอ่ะเขาจะเสียหาย กูแค่ไม่อยากมีปัญหา Oh. Damn. So that is like a politician, sort of.
ไม่ไว้ใจกูกูโพสต์เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น I mean, you recorded him and now you were checking his phone, which is crazy to me. Like, I don't like Boston at this moment because of all the shit he's doing, but I also don't condemn Nick doing this to him. โอ้ Because I don't know, is he gonna leak it? Because that'll be ไม่ต้อง crazy. That'll be a ถ่าย crime รูป if มา he เรื่อง does อะไรกับ that. กูหรอกแค่มึงคิดถึงกูมึงก็มาหา And also, Boston, I think he loves to have like the upper ของ hand ต้อนรับมึง with other people, you know, like controlling others. มึงก็ทำตัวน่ารักแบบนี้ไว้แล้วกัน See, as long as you're nice and lovely like this, so he wants to be in charge. But he likes that Top is not also giving it to him. Girl, Nick, this man is not going to ไม่ต้องเลย have a relationship with you. แต่งตัวไป If you're looking for a boyfriend, he's not. He doesn't want you like that, boy. I'm sorry. ไปแต่งตัว เออ Like, also, don't put yourself through these. Like, if you're expecting the other person to change their mind, it's going to be really hard or heartbroken for you. I wouldn't recommend anyone to do that. Not you. Why are you listening to that again? Why would you listen to that? And why did he record that? That's insane. I don't understand. I really don't. Honestly, he should have taken a picture in that moment and not record this. If he leaks this, that'll be a crime. That'll be insane. Is he gonna threaten Top? เรานิกนะมาเจอกันหน่อยได้ปะเราอยากคุยเรื่องบอสตันอะ Oh, I think he's. พูดกูมึงได้ปะ I don't know why you're กูตามสบายเลย upset with Top. You should be Okay. upset with Boston in that case, I'll เข้าเรื่องเลย say. นะ กูรู้เรื่องมึงกับบอสตัน รู้ว่า Girl. Well, they just slept together. รู้ว่าเคยได้กัน แล้วก็ได้กันอีกที่คืนโฮสเทล Mm-hmm. Yeah, you cannot play it cool because he has the recorded. That's insane. That's illegal though. But he has the evidence. เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกันบนรถ So that's what he was doing with his Tonton, tua. phone. He wanted his number. นี่มึงจะมาขู่กูเหรอหรือมึงจะเอาไปบอกมิวอยากได้เงินเหรอ Damn, Why? not him offering the กูไม่ได้อยากได้ money. เงิน That's insane. ถ้ามึงไม่ได้อยากได้เงินมึงต้องการอะไรอะว่ามึงต้องการอะไร He บางอย่า doesn't ง feel. แน่ I don't feel like he feels guilty about what he did because he already called someone else. Not Boston is the one looking for him. What do you mean? ทำไมอะมึงชอบมันเหรอ Nick, ugh, boy, I can't. จริงๆถ้าเป็นเรื่องนี้อะมึงไม่ต้องเรียกกูออกมา He doesn't want him like that. วันก่อนกูบอกไปแล้วอะ Mm-hmm. มึงห้าม He's the มันนะ one. จำได้ว่าห้ามกูนะ Exactly. Like, it's crazy to me that he's upset with him when, you know, like, you saw them on the kitchen. He was already going for Top. กูไม่ได้ And อยาก also, like, เสือกหรอกนะ And also, he doesn't have like anything to say because like they are friends with benefits and that's it. And he already แต่มึงอย่า made ไป it จริงจัง clear ไก่ to ตั้น him. เลย Mm-hmm. He doesn't want But to then be he- serious. No, he's nasty. Girl. That's crazy for you to say when Hello? you accepted it. กูก็เหี้ยเหมือนกันอะ Damn. Well, he is Naman kind of a gamit criminal in this มึงคิดว่าจะหยุ moment. ดมันได้อะมึงคิดว่ามันจะรักเหรอ Yeah, that's the thing. Like, Nick wants to kind of like be exclusive, but I don't think that's going to happen. And if you try to, is he gonna talk to Boston about it?
if he says that, because he's probably going to end things with me. Oh, or is he gonna tell? Oh, no, no, no. Oh my god. มึงขับรถเฮียอะไรของมึงวะ คุณเป็นไรเปล่า Ooh, what's their issue? มึงถอยรถเฮียอะไรไม่ดูเลยวะฮะรถกูเพิ่งซ่อมมานะเว้ย Oh my god, I feel bad. แต่มึงก็ขับมาเร็วเกินไปเปล่าวะมันเป็นจังหวะที่กูกำลังจะออกพอดีอะ ไอ้สัตว์ I mean, you should have มึงคิดว่ามึง looked. โทษกูอีกเหรอคนที่ควรจะดูคือมึงเวลาถอยรถเว้ย ไม่ใช่ว่าขับรถแพงแล้วมึงจะขับเฮียยังไงก็ได้นะ ไม่ได้ขับเฮียแต่มึงไม่สโลว์เองหรือเปล่าวะ คนอื่นน่ะเขาต้องออกตัวแรงก่อนเปล่าวะ What's going on? Oh my god. ทำไม Let มึง us รับผิดชอบวะ fighting. กูไม่ผิดนี่แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าไงนะ มึงเพิ่งเอารถไปซ่อมมาใช่ปะนี่เห็นกันชัดเลยเนาะมึงอะเป็นคนดูแลของไม่ดี What is this attitude coming from? Like, I need to know the story. Oh my god. Of course the punches. Of course. Because what is thaibl without anyone throwing punches? ไอ้เหี้ยใจเย็นดิวะมาดิวะเหี้ยใจเย็นเกิดอะไรขึ้น Oh วะ my ไอ้เฮีย god. นี่มันขับรถชนกูแล้วมันไม่รับผิดชอบ คุยอะไรวะ เฮ้ยท็อป มึงก็มาดิ Oh my ก่อน god. ท็อปกลับไปก่อนเถอะ Oh, it's an ass. Oh my god. I don't like him in this เป็นไรไหม moment. เนี่ย ไม่เป็นไรอะ But he also แล้วมึง stated รู้จักเขา fact. ด้วยเหรอ Yeah. เชี่ยโลกเป็นกลมสัตว์คนเฮี้ยไม่ต้องเจอคนเฮี้ยจริงด้วยวะ Did he tell him? แล้วมึงไปรู้เรื่องที่มันเอาไอ้บอสตันได้ไงวะ Oh, yeah. Yeah. So he told him. Are you gonna confess that you recorded ถ้ากู it? บอกมึงแล้วห้ามบอกใครนะ Girl, I What will about- report him because that's crazy that you will do something like that. เออ I will report him to the police. Because as bad as I feel for กูแอ him, บจะขึ้น that's แต่ a ฟังบนรถ crime. อะตอนมันมีอะไรกัน That's a บนรถไอ้ crime. บอสตันอะ And he took his phone to take top not you showing that to him. Oh my god. I will report this man. เดือดว่ะ Is he gonna tell Ray? Because that would be crazy if แล้วมึง he ทำแบบนี้ does. ทำไมวะ Because you were jealous and that's it. And not you threatening Top. กูชอบไอ้บอสตันอะ Girl. กูแค่รู้สึกว่า คนอย่างกูจะเอาเฮียอะไรไปสู้ไอ้ท็อป Boy, อะ but you shouldn't do that to get that man. And that man is not worth your time. กูเข้าใจมึงเว้ย เพราะกูก็เคยผ่านมาเหมือนกัน Mm. ยังไงวะ I guess like they fought because he was dating someone and Top maybe went for them. ไอ้ท็อปมันเคยแย่งแฟนเก่ากู See? I knew it. That's why they were beefing. Ooh. Yeah, I guess he wouldn't want to see บอก you. ก่อนมึงก็ไม่ให้กูมาดิ Mm. But he should apologize for trying to kiss him ขอ while คุย he ด้วยได้ was ปะ sleeping. Instead of, แป๊บเดียว like, นะแต่ท็อปมา and also the fact that Top didn't talk to me about this is crazy to me. Like, they didn't communicate. มีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ เรื่องที่กูจูบมึงตอนมึงหลับอ่ะ กูขอโทษนะ กูรู้ว่ามันไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นมึงหรือว่ากับใครอ่ะ Consent before ยังไงกู anything. ว่าควรขอเขาก่อน ขอโทษนะมึง
ทำไม Well, he wanted to try it. เอานะ เอาเป็นว่า ถ้ามึงอยากมีกูอยู่ในชีวิตต่ออ่ะ ก็เลิกคิดกับกูแบบนี้ At least he made it clear to him, you know, like he's not leading him on, trying anything กูถามอะไรมึงหน่อย crazy. ดิ ไอ้ท็อปมันเป็นแฟนแบบที่มึงอยากได้จริงๆใช่ปะ Oh, is he gonna tell him? Does he know? ถ้ามึงถามแบบนี้วะ Did San กูตัด tell สินใจเอง him? ได้ Mm-hmm. I mean, they're friends. Like, he can be in his apartment. And Top shouldn't feel anything after that. เฮ้ยท็อป หน้าท็อปไปโดนอะไรมา ไม่มีอะไรหรอก เกิดอุบัติเหตุทะเลาะนิดหน่อยอะ ใครแม่งไปต่อยมึงวะ อยากให้โลกเขาเลยอะ Joel. ไปก่อนนะมิว มาทำไมอะ Not him being jealous. That's so crazy. Not him upset, girl. Girl. ไอเลมันชอบมิวใช่ไหม เราไม่อยากมีความรักกับท็อปนะ จะบอกท็อปทุกอย่าง เพราะฉะนั้นท็อปก็ต้องบอกเราทุกอย่างเหมือนกัน Ooh, ได้ he's gonna เรา lie. ไม่มีอะไรปิดบังมิวอยู่แล้วอะ Sure. ใช่ Sure. เลชอบเราอะ You see, แล้วก็เคยจูบกันครั้งหนึ่งด้วย before dating you. กูทำไม่ได้วะ See, at least he gave it a chance as to see if he felt เฮ้ย anything, แต่มัน and ก็แค่ that's จู it. บนะ Mm-hmm. ถึงจะเป็นจูบแรกก็เหอะ แต่สำหรับเราเลยคือเพื่อนน่ะ Mm-hmm. ทำไม่มี Let ทาง him คิด be ได้มากกว่านั้น upset. แน่นอนอ่ะ Uh-huh. แค่จูบอะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นอะ Not him doubting you. Girl, that's crazy. That's crazy that you're doubting ทำไม this ท็อปถึงถาม man. เราอย่างนี้อ่ะ Mm-hmm. นี่ท็อปไม่เชื่อว่าเราไม่เคยมีอะไรกับใครอ่ะ เราเอาเพื่อนไม่ลงนะเว้ย Mm-hmm. It's crazy for you to be acting this way, Top. When you screw with his friend, that's insane. ไม่มีก็ไม่มี เราขอโทษนะมิว Uh-huh. Then why didn't you confess that you just lived with Boston? If you don't want to hide anything from him. แล้วท็อปอ่ะ Uh-huh. ไอโมเดลเครื่องบินที่มีตัวบีใครให้เหรอ ใช่บีมปะ Beam? นี่คิดมากเรื่องบีมเหรอ Oh, that's his ex? ก็ในงานท็อปไม่เห็นแนะนำว่าเราเป็นแฟนเลย Oh, is the guy แต่เขายัง from อิกนอร์เราด้วย from the bar? Is it? ไอบีมเป็นเอเย่นขายยา Oh! Girl! พวกโคกอะไรพวกนี้เหรอ That's insane. อืม That's insane. That's insane. So we have ทำไมอะมิวไม่โอเคเหรอ dealing with drugs and we have Ray with alcohol. ก็เปล่า Girl. เราแค่ไม่ People ชอบ need อะ rehab in this show. ไอเลก็เล่นยา Mm. Yeah, No, but Ray, we you, love it. you too as well? He also So how used. many Oh, fans? girl. เราก็คงไม่อยากให้แฟนเล่นยาเหมือนกันนะ แต่เราไม่ได้ติดอะเราแค่เล่นสังสรรค์กับเพื่อนบ้างอะ Not เรา I'm รู้ not ตัวว่า an เราทำอะไรอยู่ addict. That's มันไม่ insane, มีใครบอก girl. ว่าตัวเองติด You think ยา you're จ gonna นชีวิตพัง control ก็ไม่ that? รู้นะท็อป Uh-huh. Uh-huh. And you know, like, it's sad because, like, แล้วยังไงอะ it's อยากให้เรา something เลิกยาเหรอ you should for your health, I'll say, should we but it's talk also up to you if you want to, yeah. ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วอะ Damn. แล้วถ้าเราเลิกยา เราจะได้อะไรอะ What does Top do you on need that, to I get do. anything? Yeah. ก็ You know, I ท็อป really เลิ like กยามันก็ดีกับ Mew. ตัวท็อปอยู่แล้วปะ Uh-huh.
I don't understand Top's mind, ก็ถ้า but เราเลิกยา honestly. เพื่อมิวอะมิวไม่คิดว่าเราควรได้อะไรจากมิวบ้างเหรอ So you want to sleep with him? Is that it? ได้ดิ ถ้าท็อปเลิกยาได้นะเรายอมนอนด้วย That's insane. Okay, Mew. Mew. No. Not him doing this. I guess it's because he wants him to be เราจำไม่ได้หรอก healthy. ว่าเลิกยาได้นะเรายอมนอนด้วย That's insane. โอเคปะ That's insane. But this man really likes him if he wants for him to stop doing it. That would be me because I like kind of force you to do something you don't even want to. That's not quitting. You have to also quit like with the drug dealer thing and also like a girl. แค่ภายนอกนะ Ooh, เฮ้ย damn. นี่ขี้โกงเหรอ เอาไหมล่ะ โมเดลรูปตัวบีอะของแฟนเก่าเราชื่อโบอิงมันมีอะไรหรอก And why do you still keep it? แฟนเก่าคนโปรดเหรอ ก็แค่คนในอดีตอะ Is it from Kanina yung video Boston? yun, yun, Imagine yun, it being yun. from Boston. Well, Top is getting his way. I do wonder how Mew is gonna figure what happened. Is Nick gonna tell him? Are they gonna leak it? นี่ เมื่อกี้โอเคไหมอะโอเค Not okay. เฮ้ยก็โอเค I was like, okay, it wasn't bad. แค่นั้นเหรอ ก็โอเคก็คือดีไง Or it was so. It could also เรา mean จำได้ that. ไหมว่าครั้งล่าสุดที่เรามีอะไรกับใครเนี่ยเราแคร์ความรู้สึกคนที่เรานอนด้วยแต่เมื่อไหร่เนี่ยหมายความว่าไงอะถ้าเราเล่าอ่ะอย่าเกลียดเรานะไม่รับปากอ่ะฉันตอบมาบานดิ Mhm. คือเมื่อก่อนเวลาเรามีอะไรกับใครใช่ไหมเราคิดแค่ว่าเราอาจจะเสร็จไหมเราจะมีความสุขหรือเปล่า Oh. แต่กับมิวอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้นเลย Yeah, you also didn't care that you sleep with his friend. I don't see you feeling guilty about it. ไม่เกลียดหรอก แต่ว่าเขาทำแบบนั้นอ่ะ มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรอ Yeah, it's giving that. ก็ใช่ไงเรารู้ คือพอเราได้อะไรมาง่ายเราก็ไม่ได้แกล้งคนอื่นมากเท่าไหร่ โหอันนี้จูดตัวท็อปชัดๆ เราไม่โอเคนะ แต่ตอนนี้อ่ะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไงมิวอ่ะทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น He should have confessed. Oh, If you yeah. wanted to be... เราสัญญาว่าเราอ่ะจะแคร์ความรู้สึก Sure. แล้วก็ความสุขของมิวมากที่สุด Sure, Top. Sure, whatever you say. Whatever makes you sleep at night. อะไรเนี่ย จูบแบบตัวท็อปไงทำไมไม่ได้อ่ะ ท็อปจูด I'm so pissed. I'm mad.
Damn. Not my man going through it. I hope กูไป he's เจอ not มาจากร้านขาย taking ของที่ระ like ลึกอะเห็นแล้วดู anything. เหมาะกับชื่อมึงดี มึงคือเล Oh. มึงคือแสงสว่างนะเว้ย มึงคือ Ray of Sunshine Were they selling คนจะ these? สดใส ร้อนแรง Maybe they were selling this Come back on, in the sound day like when that. they show us on air. แล้วมึงไม่คิดเหรอว่ากูอาจจะร้อนจนคนอื่นทนกูไม่ได้ก็ได้นะเว้ย มีคนเขาชอบแดดแรงๆกันอีกตั้งเยอะ ไม่เห็นเป็นไรเลย เอมิลเป็น emergency contact ของผม แล้วผมก็เคยคิดมาตลอด ว่าผมอาจจะเป็นแบบนั้นสำหรับมัน แต่ตอนนี้ ผมอาจจะไม่สำคัญกับมันขนาดนั้นอีกแล้ว Oh, is Sam there? Oh, I thought it was him. Are you gonna put him as your ลอง contract? ฟังดูกลัวมึงน่าจะชอบ ปล่อยให้เพลงมันทำงานดู I hope he moves on from me, like he tries to forget him. Because it's not also healthy for him to feel this way. And also he doesn't want to have like a I don't know if he wants to prioritize having a friendship with him now.เนี่ยอยากบินไปกินเบียร์ที่เชียงใหม่เลย ต้องตั้งเต็นท์ด้วยปะ กูชอบนะ Oh, is this from the band that he told him about before? Ooh. I finished watching the first episode of Only Friends, and girl, when I'm telling you that I was so upset and mad whenever I was watching Boston or Top in the screen. I was so mad and upset. So yeah, so starting with Boston and Nick, girl. As much as I feel bad for Nick, I also don't condone what he's doing. I feel like he's going above and beyond with this. He's leaning into criminal at this point, because what do you mean you were recording what they did in the car and you were listening to, like, who will want to listen to that again? Because it's one thing you doing it while you witness that. Like, if he took a picture of that, I will understand, even though I also don't agree, like, you should have that. But then, you know, like, for him to admit it, also sharing that with Sand and showing it to him, that's crazy. That's crazy. That's criminal. And him going through Boston's phones, that is also not correct, because as much as I dislike Boston and I'm so upset about him, you are really leaning to the criminal, because he kind of already gave me like a little bit of a stalky, creepy vibe. But damn, Nick, you shouldn't do this. And the fact that he got mad at Top, it's insane to me. Maybe because
I guess like from his perspective, is Top the one who is trying to get in between them, or he already feels self conscious because of the pictures he found in Boston's apartment, and he knows that it's his type, sort of. And as for with Nick, maybe he also kind of like guesses that Boston is kind of using him, or he just wants to have fun with him. And we're also seeing that Boston is kind of like hiding this aspect of his life from his family, or it's going to kind of affect his dad because I guess like he's a politician or something like that. So I do wonder if Nick is going to eventually, if he will get mad at Boston or anything, and he will try to, you know, like leak dad. I hope he doesn't, because girl, we should have a conversation with him saying like you shouldn't have done any of this, and not Sand knowing this already. And we now know the beef between Top and Sand, and it was because like he went after his ex. Girl, that's insane. And the fact, you know, like what upsets me most about Top is like he kind of like throw facts at Boston, but at the same time he's kind of like being hypocrite in the sense of, you know, like him not feeling guilty about what he did. Like he knows it was a mistake, but he doesn't feel guilty, or at least to me he doesn't show that. And I don't know about the whole like him also deal with drugs and everything. Like damn, I know he wanted something in return for you, for, you know, like Mio trying to take care of you and being worried about your health and everything. Like that's going to damage you. And you know, if someone doesn't want to do it for themselves, I think like that's very sad that you have to kind of like give something in return for them to kind of listen to you. And I also like that Mew was like, I feel like Mew is trying to be more communicative in this relationship. He didn't want to hide it. He talked to him about Ray, and we're seeing that Top feels jealous about him. I don't think he wants to admit it, that he doesn't want Mew and Ray to get close, or what he heard, you know, like because Mew explained that, hey, like back then I told him that I didn't want him, and now I also telling him like you shouldn't have done that to me. So I really like Mew. I feel like Sand and Mew are my favorite characters in this show. You know, they're my favorite characters so far. I feel like they are really like, I don't know, I feel like they're very likable, and what they say and how they act, I feel like they're really true to themselves in that aspect. As for Ray, I do understand that he feels alone. We're seeing that he has to deal with a lot of trauma. There's also him dealing with alcohol, and he doesn't want to end up with his mom, but he's scared to be left alone. So I guess for him, it's not only, as I said like in the previous episode, he's not only losing Mew as someone he likes, but also as his friend, because he's seeing that Top is now his priority. He's not going to be like his emergency contact, which is very sad. So I do wonder if he's going to change to Sand, if he's going to lean into him, because we're seeing that they have good feelings for each other. At least like Sand is kind of falling for Ray, but I do wonder if Ray will need some time, because I don't think like he'll forget Mew in 2 days. And also I do wonder if he ends up knowing because Sans tell him, or he hears the conversation, or Nick, if he's going to tell Mew straight, or everyone's going to know and Mew will find that out eventually. I do wonder. And also what I like the conversation between Boston and, you know, on Top is that, as he stated what I kind of said in the previous episode, like it's giving that you're jealous of Mew. You treat him for granted, and you're always talking shit about him. You're saying like, oh, he's naive, whatever. Like you are always comparing yourself to him. I don't know, or maybe to you is like the polar opposite as to who you are, or who you're supposed to kind of represent. Because I guess like also people see him as a slut, or something, like they're kind of a slut shaming for him sleeping around, which is like, if he's single, he doesn't own anything to anyone. But it's, to me, it's morally wrong if you knowingly, you are purposely going to people who are taken, even though like it's also on them, because like they are the ones who have to have like they have to held accountable. Like Top in this case, Top is throwing it at Boston, but he's the one who cheated. He's the one who's in a relationship
with Mio, but we also have to consider that Mio and Boston are supposed to be like friends. I don't know how close they are, but they're supposed to be in the same friend group. And he kind of always said this. So I don't know. I don't like Boston. I feel like he's like very manipulative in a sense, but also I don't want to kind of like frame Top as to be naive or kind of falling for his tricks, because he decided to cheat. He could have, you know, like pushed him aside like he did in the elevator and say like, no, I don't want to do this. It was a mistake or whatever. Like, I don't want to continue with doing this. So yeah, so everything is kind of messy. I'll say like for now the characters that I like so far are Sand and Mew. As for Ray, you know, like the thing is that he had his chance as to he already confessed to Mew back in the day. Mew even gave him, you know, like he didn't push him. He was trying to see if there was something. He didn't feel the spark and he let him know. Mew is not leading him on. Mew is putting boundaries between them. He's like, we are friends and that's it. But the fact that he went his way and trying to kiss him and everything, I do wonder if it was also because like Boston kind of is trying to do that, as to throwing Ray into Mew, even though we know that it's not going to work. So yeah, so it was crazy episode. Things are getting more complicated. I'm kind of scared as to when Mew is going to find out and what's going to happen with Boston. So yeah, it's kind of a similar situation as to what happened in Friendzone. I think it was like Sinto's character, the other two, like his boyfriend and the other one. It was a crazy thing in the show. So yeah, I also checked the first episode of Only Friends Remote in case you want to check that one. So yeah, I'll be seeing you in the next video. Don't forget to subscribe and give a comment if you want me to react to another show, Thai artist or whatever. So bye.